Мынау Рыскөл арнай ауыл шаруашылығы группасы үшін мынандай қылып мотоциклдің планетаның подшипниктерімен қойылған вал жауып қалады. Шкілеткі төрт есік мынау катонды жағалап келіп мына маңдайдағы тұрған есік ашылады да сол кіргеннен кейін қайтадан жауып тастайды. Артында кіргені кіреді, кірмегені тұратын қылып жасалды. Ауланың размері 15:40, катон 11:40. Осы шаруашылық қажет болған адамға керек болар деп салып тұрған. Мынау 60-40 квадрат стойкілері бекітіп тұрға. Мынау да 60 квадрат шуруппен тесін кіре жіберіп шуруптап шуруп шыққаннан кейін миллиамыз сваркілеп сваркімен ұстап тастады шурупты шығып кетпесін деп. Сындырған жағдайда бір ағаш суырып алып қайтадан жасай берген. Размері 280-нің шамасы плюс минус 5 былай былай бар. Сәл қысқалау да бар арасында. Болашақта ары қарай ана соңғы клеткадан передвижный 4 дөңгелек пен машинаға тиетін тарап жасалу керек. Сосын мына жерге пальцымен уақытша бекітіліп керек кезінде тиеп алғаннан кейін итеріп алып тастайтын қылып жасаймыз. Енді бейілше қалдырып көре алмаймыз, материал да жоқ. Осы тұрғанда 200 метрге жақын, одан да көп болар труба кетті. Шамамен 250 мыңның шамасы, 300 мыңның шамасына шықтық ақшасы. Арзан емес удовольствие болып тұр.